Ӕрӕджы Грознайы уагъд ӕрцыд 16-азон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уым ӕртыккаг бынат бацахста Хуссар Ирыстойнаг богал Санахъоты Ален. Уымӕ гӕсгӕ бар райста ацы кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг архайдта 44 килограмм вазы категорийы. Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинӕгтӕй иу къорд та дыууӕ бон раздӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕрыгӕтты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Уым сын уыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дыууӕ бон раздӕр ма нын уыди первенство Республики Северная Осетии до 18 лет. Уым дӕр хайад райстой уыдон уже гыццыл хистӕрдӕртӕ. Хуыбиаты Асан нын 42 килойы бацахста фыццаг бынат. 71 Сидамонты Артур рамбылдта ӕныхмӕлӕуджыты. Ӕмӕ Санахъоты Алан 80 килойы бацахста ӕртыккаг бынат. Ну, уыдон нын уыдысты, ноджы ма сӕм дыууӕ лӕппуйы бафтаудзыстӕм. Например, мӕнӕ Пухаты Роланд 80 килойы, 71 Кошты Арсен, кӕсытӕ ма хӕццысты ноджы уыдон дӕр СКФО-йӕн. Тренер Коцты Тамерланы ныфс ис, ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уым сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты алы вазы категори дӕр фыццаг фондз бынат чи бацахса, уыдонӕн бар уыдзӕн ацы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн. Хуриты Батрадз, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон».